Rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Ruto, naugite mubango juria babwithite jwa kugura mauta ijo mweya buru na ijo utethia kambuni itaachie mauta ariwa ngaukano na areani bo bara bakumeneria thirikari. Thirikari ekie niikanirite kirore na nthiguru iria ciendakia mauta kenda utiira inyoni bwa mauta bukwithira bwikinya muthia. Ariwa bwi bo bumbite kwithira bwitethia Kenya itaachie mauta na ariritie inya ngui ki nthuki mbithi akiuga na araniritie na nthiguru cia ome ibo kenda nthuki mbithi bakethia bakiumba uciritira ngui bayowa nthigurune ya Kenya. Na kinakuo nkatha wa munini wa rais nwe Dorcas Rigathi nakunguririte ntuku ya arume nthigurune akiuga ntuku ingi icikunguairwe ndu ntuku ya arume ni thaira ikiulana akiuga we ageta mbere na kugwata mbaru na gukiria kaana gakaiji karia konekete kwithira gakiulana bukatha. Maneno ya mafuta katika taifa letu la Kenya, ni vizuri nieleze watu wa Kenya, tuache siasa duni na porojo ndogo ndogo. Wale watu wanajaribu kutueleza ati they are telling us we must prove that this transaction between Kenya and the international oil companies is above board. I want to tell them, without fear of any contradiction, na niwaangalie kwa macho, wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hapa Kenya, wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa wanapiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta. Ni kweli ama si kweli? Si watu walikuwa wanahangaika kupiga foleni, unaenda petrol station hii, hakuna mafuta, unaenda hiyo ingine, hakuna mafuta. Kampuni zote, karibu kampuni 100 za mafuta za Kenya zilikuwa zimefungwa kwa sababu hawakuwa na uwezo ya kutafuta madola. Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza, imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta, number one. Number two, imesort out problem ya madola. La tatu ni kwamba ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye. Tayari nimeongea na viongozi wengi duniani, watu ambao wanajua ya kwamba watu wa Kenya ni wafanyikazi na ni watu wa bidii na ni watu wanaelewa na ni watu wa nidhamu. Wengi wametuuliza, tunahitaji vijana wa Kenya watusaidie katika digital jobs. Wewe unafanya kazi hapa Bomet, lakini unafanya kazi kampuni iko Marekani, ama iko Ujerumani, ama iko Ulaya, ama iko mahali ingine. Tumekubaliana na hawa wabunge. These men, you see, nobody celebrates them. Yes. We celebrate the Mother's Day, we celebrate the Women's Day, we celebrate all the other days. But I'm very sure many of you did not know today is International Men's Day. Wow. So we have come to celebrate our own, and we will continue every year to talk and to say that the men too are humans, and they love to be loved, they love to be celebrated, and we must celebrate them all the time. Yeah.